Sobat YouTube. Sekarang ini saya ada di stasiun kereta Gambir. Mengantar saudara saya berangkat ke Surabaya. Udah mulai rame. PPKM-nya udah nggak ada, jadi udah mulai rame, udah nggak di swab. Ini mulai rame. Rame banget. Ini saudara saya ini akan berangkat naik kereta Argo Bromo jam 20.25. Aceh jam berapa? 20.25 ya? 20.25, setengah 9 kurang akan menuju Surabaya dengan Argo Bromo. Nih, kita mau makan-makan dulu karena belum jam. Kita mau makan dulu, nggak tahu ini mau di head open atau ini. Ada Solaria di sini, ada McDonald's, ada Starbucks. Ini open. Solaria. Antri. Harus pakai masker. Jadi mau aku harus pakai masker karena di suatu situasi umum dan ramai begini. Ini di bawah. Ini udah jam berapa ya? Jam 7. Udah jam 7. Berarti masih ada 1,5 jam untuk kita, untuk saudaraku ngobrol-ngobrol. Ntar aku mau pesan makan dulu ya. Ntar kalau udah itu kita nyambung lagi ke pesan makan dulu. 160 turun. Itu ada biasa purut naik. Makan di Solaria. Kita makan apa? Kacang. Itu masih ada kita makan kacang. Kacang itu nggak ada. Kita makan chicken stick di Solaria sambil nunggu saudaraku berangkat ke Surabaya. Besok kirim Mbak kita. Sudah. Ya bilang makan dulu ya di bubur. Hah? Saya bilang di bubur makan dulu ya. Jangan dulu. Panas.
Pertama kita si bungsu, wah pobol coba, wah jadi kedua setiap kedua cuma cari ini di Solaria. Jadi DP ayam langsung nyarap DP tulang dia, coba DP daging, bongkar pakai apa? Ini dia, keju. Keju ini yang sedap. Ngambil kalau itu ngambil. Lekker. Ada tulang. Selepnya dikit banget. Selepnya dikit banget. Banyak. Ini kan bukan makan salad ini. Ini jadi favorit di Solaria. Ini dua sama, satu selera. Enak. Kita saladnya dong. Kenapa? Salad. Makan yuk. Makan di bakso. Enak. Kebiapung masih enak. Enak banget. Mari kita terima kasih tuh unti. Unti atau kacang? Kacang. Kacang. Oh. Yang mana berapa biji sih? 5. Banyak. Berarti berapa? 10 tuh. Jadi 3 tuh ini tuh unti. Dia bilang ada tuh untuk 3 tuh, Mbak. Udah, Mbak, 2 tuh. Memang di ukuran sepas nih kan. Kalau ada sayang, kalau ada kentang,
Kenyang loh. Sekarang sudah jadi nama favorit nih makan Solarian yang ini. Terus nggak mahal-mahal ya. Berapa ini? 52. Paling mahal kan dia. Yang paling mahal dari Solarian semua. Daripada Tulapton 2, ada tunggu Pak Happy loh. Itu paling mahal. Ada tunggu Pak Happy mau makan doang, mau makan di Citos. Kita sempat dapat stew makan ini waktu kita di Bogor. Tapi makanannya cuma ini aja. Bosan. Kalau di Bogor, beda nasi capcay yang enak karena sayur-sayurnya segar kan. Ngoni singgah bisa nguri bilang dah antar pepati. Bilang dah antar pepati. Enggak kan nanti kamu kirim ini. Pas kita punya anak buah di Excel dulu, jadi pengacara, kita Sari Piwati. Kemarin kena COVID itu belum lama, Terus hilang nafsu makan, nggak mau makan mati. oh iya. Makanya kita dia bungsu bilang nggak ada nafsu makan, tapi nggak makan. Jadi harus makan. Sampai anak waktu kena, kamu katanya dia bilang, Dek, nafsu makan nggak? Nafsu Pak. Oh, Wow, itu no, Itu bikin aman itu. langsung tanya. Dia bilang nafsu kok. Aduh, langsung senang, tenang. Nih, udah rame banget yang antri aja udah rame banget yang antri beli tiket. Yang mau check-in juga udah rame. Kayaknya udah rame banget ya saudara-saudara. Kita udah bisa traveling kalau gini. Udah bisa naik pesawat atau kereta api. Udah nggak ada PPKM, udah nggak swab, jadi udah enak orang pergi-pergi. Udah rame banget, gambir. Oke, kita udah mau pulang. Gimana? Parkirannya aja penuh. Luar kota udah rame. Ya, padahal mami mau lihat itu. Luar kota juga udah rame. Sampai deh.
Pintu dong. Oke, tunggu keretanya lewat dong. Harap nggak tunggu kereta lewat. Kereta lewat. Kereta apa masih lama? Hah? Kan ada kereta yang lain yang mau lewat. Karena tidak bawa tripod, jadi beginilah saudara-saudara. Ya, gelap. Nggak nunggu kereta di atas. Ini ada yang jalan tapi mau jalan. Udah deh. Oke, sahabat YouTube, sampai di sini ya. Terima kasih udah ikutin aku. Aku udah mau pulang, udah gelap di dalam mobil. Terima kasih ya udah ikutin aku. Sampai nanti di video-video aku yang lain. Selamat malam, selamat istirahat.